Y ahora su plato está más que lleno. So, yeah, yesterday or the day before, Así que antes de ayer, Anna asked him to clean up the floor, Ana le pidió que limpiara el piso. and he snapped. Y él como que lo Or maybe you perdió. want to share your experience like you were telling me today. O tal vez quieres About compartir that. tus 'Cause- experiencias acerca de eso. Because I was hearing something in the shower Porque estaba escuchando algo en la ducha, similar to what Ken was feeling. similar a lo que Ken estaba So I feel sintiendo. like there's a meeting point here. Así que hay un punto de encuentro acá. Yeah, I think for me it's been this contrast experience, Siento que para mí ha sido una experiencia de contraste, because often I felt anxious a lot of the time, porque la mayoría del tiempo me siento ansioso, but when we went on the trip, pero cuando estuvimos en el viaje, it was like as if all my anxiety went. It was incredible. fue como que si toda mi ansiedad se fue y fue increíble. Like it was like I didn't have time for it or something. Era Like, como que no tenía tiempo para ella o algo, it didn't serve any longer. Like, how is that going to be helpful? como que no me servía, como cómo eso va a ser útil para mí. And so I was just reflecting as you were talking, Así que mientras hablabas estaba reflexionando and I thought, yeah, sometimes things would go on with me and Anna, y pensaba, sí, habían cosas que a veces sucedían entre Ana y but I yo, wouldn't feel anxious. pero no me sentía ansioso. It was just like we knew that we needed a solution, and we knew that we needed a miracle. Nosotros sabíamos que necesitábamos una solución y un milagro. And really, in that, my only relationship was Anna, in Y a way, en eso, mi única relación que había era Ana, because we had to stay so completely connected porque teníamos que estar tan completamente conectados and not concern ourselves with anything else, y sin preocuparnos por nada más, but just what we were hearing together. pero solo con lo que estábamos oyendo So it juntos. was just, it felt very simple, yeah? Entonces se sentía muy simple. And because we both wanted the same thing so deeply, that Y porque los dos queríamos lo mismo con tanta profundidad, the decisions were just like, yeah, we just got lifted up. las decisiones como que nos animaban, nos elevaban. And for me, it was like a real deep trust in my brother, Y para mí fue desarrollar una confianza profunda en mi hermano, because she would hear things that I wouldn't hear, porque ella escuchaba cosas que yo no escuchaba, but I would feel it in my heart, yeah? pero lo sentía en mi corazón. And I'd feel, yeah, this is, okay, yeah, I feel that, Anna, I can trust you. Y sentía, sí, Ana, puedo confiar en ti. And so it felt like this really sort of like beautiful dance. Se sintió como un baile muy bonito. And in that, somehow, that obviously really was able me to settle down. Y hubo una parte de mí que pudo calmarse. And I think probably that helped to actually get in touch with the deeper emotions that I was experiencing at the time. Y eso siento que ayudó también a que yo me pusiera en contacto con las emociones más profundas que se estaban elevando en ese momento. And so, as you said, when I came back to the community, Y con lo que mencionaste, cuando volví a la comunidad, now it's a new way of serving. ahora es una nueva manera de servir. And so I was just fitting in between how I could help everyone here. Y estaba encajando en cómo puedo ayudarlos a todos aquí. And I love that. Y me encanta eso. You know, I was like helping you with your Te laundry. estaba ayudando a ti con tu lavandería. Don't tell me. Yeah, and it was like, and it was incredible because Y era increíble. I felt joyful in doing it. Porque Yeah? sentía la alegría al hacerlo. In being helpful in any way that I En could. ser útil de cualquier manera que podía. And before, I would probably have a grievance with that. Y probablemente antes hubiera sido para un resentimiento. But it was like I was remembering I'm doing this with Jesus. Pero This is a gift, you know. Estaba recordando, estoy haciendo esto con Jesús, esto es un regalo. For me, I saw how busy everyone was. Yo vi que tan ocupados estaban todos. So it was like, to be able to do that was a real gift for me. I was like, oh my God, I'm serving the whole, you know, it felt like serving the universe. Entonces poder hacer esto era como, It's ok, Grace. estoy sirviendo al universo, aquí está Grace. And Grace serves the universe too, don't you, love? Grace está sirviendo al universo también. Yeah, and but then I think the area that I really sort of struggle with service Pero después, con el área que realmente estaba teniendo dificultades con el servicio, is computer work, son proyectos de computadora, because it brings up this unworthiness, porque siempre trae esta falta de valía, it brings up not good enough. trae esta emoción de no sentirme suficientemente bueno. It's just completely really out of my comfort zone. Yeah? Es totalmente fuera de mi zona de confort. And I find it so hard to pray Y, in that area. y siento que es tan difícil orar en esa área. It's like, oh my God, how do I even do this, you know? Como, ¿cómo hago algo así? So it feels like I'm moving through so many filters in my mind to even get somewhere.
Así que siento que me estoy moviendo a través de tantos filtros en mi mente para siquiera llegar a algún lugar where I can feel joyful donde me puedo sentir feliz and in a flow. y en un fluir. And then also the thing is there's so many messages coming in as well Y for different things. también es que entran tantos mensajes para cosas tan diferentes todo So el I'm like, tiempo. okay, finally I'm getting into something like this. Es como, ok, finalmente estoy entrando en esto. And then it's ding. Y después es ting, Oh, it's a Slack, better have a look at that. un mensaje, tengo que verlo. And then it's about another decision. Y después es acerca de otra decisión. Hey, can you review this video O, now? ¿puedes revisar You este know? video ahora, por favor? Right, so then I go to that one. Entonces voy a ese. And then I'm like, what was I doing? Y después es como, ¿y qué estaba Oh, haciendo? yeah, there's Así, that really así. important video I Este have video to get muy out. importante que tiene que salir. So then anxiety comes. Entonces ahí es cuando viene la ansiedad. And so, yeah, I've had a lot of emotion around. I've had a lot of emotion Así around que he that. tenido muchas emociones con todo esto. You know, and so it's been that area of the ego saying, you're just not enough. Ha sido esa área que le he agarrado para decirme, no eres suficiente. And then with all the teams that I'm working with, yeah, Y con todos los equipos con los que estoy colaborando, my vision is heightened on what they're doing. mi visión como que se afina para ver lo que ellos And I'm logran like, hacer. they're coming up with all these brilliant ideas. Tienen estas ideas And I'm maravillosas. sitting there, and then I'm feeling jealous and envious, Y you yo know, me siento inside as ahí well. y me siento celoso y envidioso ahí. And how they're joining, and I'm just sitting there. Y cómo thinking, se están uniendo y estoy sentado ahí pensando, okay, do I actually even have anything decent to say? ok, ¿será que tengo algo decente que decir? And then I'm even guessing what I'm saying. I'm like, I say something I think is helpful, Y después estoy pensando, digo algo que creo que es de ayuda. and then the attack is just there straight away. That probably wasn't helpful. Y el ataque viene inmediato diciéndome, Yeah. eso probablemente no es Oh, de ayuda. Maybe it was helpful. O tal vez fue de ayuda. But whatever. So then my mind is like and then by the end of it, Entonces mi mente está como así y al final del día I get off the call. I think we got somewhere, you know. termina la llamada y siento, bueno, creo que llegamos a algún But lugar. then it's like I've got to like regroup in my own mind, Pero después tengo que reagruparme en mi propia mente, make as many notes as I can, hacer tantas notas pueda, fear that I'm going to miss something, tener miedo a que me voy a olvidar de algo. and then I realise I've got my deadline on the other video Y that I was después supposed to be doing. me doy cuenta que aún no he terminado el video que tenía que terminar. So it's like stress. Entonces it's like hay this un stress. estrés. And so I know that's not, you know, I'm creating this in my own mind. Entonces sé que estoy creando esto en mi propia mente. Yeah, and really I have to keep coming back to my prayer. Y en realidad es que tengo que seguir volviendo a mi oración. You know, it's like when I'm on the calls, for example, Es como, por ejemplo, cuando estoy en las llamadas, the only thing that really feels good lo único que realmente se siente bien is like I'm only there to love, es que estoy ahí solo para amar. and everything else doesn't really matter any longer. Y todo lo demás ya no importa. It's like I feel like I prayed to Jesus about undoing this doer, Siento que he orado a Jesús para deshacer este hacedor. and I thought for me it feels impossible. Y Yeah, siento que es imposible. and I could see I've had so many blocks in that. Y puedo ver que he tenido tantos obstáculos con esto. Yeah, and but it's like if I come back to the real simple prayer, Pero si regreso a la verdadera oración muy simple, it's like with whoever I'm with, es con quien sea que esté, like I feel just that love for them, you know? siento ese amor por ellos. Like that's the inspiring thing. Eso es lo que me inspira. Like the other doesn't really matter, Como que lo otro realmente no importa. and I just want to find that place Y quiero encontrar ese lugar where they experience it and I experience it. donde ellos lo experimenten y donde yo lo experimente. And I've seen that it comes in so many little ways, just like a little like, oh, hey, what do you think about this? Y lo he visto. Wow, that looks amazing. Sale de muchas maneras distintas, como, hey, mira esto, y wow, eso es maravilloso. Yeah, I feel that picture too. Siento que uses esa imagen And then it's también. just, you just feel the love with that person. Y sientes el amor con esa persona. And it's like, that feels like it's everything. Y siento que eso es todo. But it's like remembering that over and over and over again. Like, what am I truly doing? Pero es recordando eso una y otra vez. ¿Qué es lo que realmente estoy haciendo?
And so I think this has been an area where I felt so unworthy Esto ha sido un área donde me he sentido tan inmerecedor that I just covered it up que la he cubierto and would just try and get it all done, y he tratado de lograr hacer todo, hope for the best. esperar que todo salga bien. And my saying was, well, I'll just take the consequences as they come. Y lo que decía es, bueno, voy a tomar las consecuencias It's a con real- como vengan. It was a real victim thing. Era una idea de víctima muy grande. And so sometimes I win, but sometimes you did A it veces gano, pero a veces no. wrong. Okay. Ok. But now it's become so intolerable inside, you know, Pero ahora se ha puesto tan intolerable dentro de mí, to feel like, well, if I'm not connected with the team, sentir como que si no estoy conectado con el equipo, if I'm not in that love with them, si no estoy en ese amor con ellos, then what's the point? entonces ¿cuál es el punto? And so in a way I feel like it's a good thing Entonces de cierta manera siento que es algo bueno because it has become intolerable. porque se ha vuelto intolerable And yeah, it just feels like I feel shame in sharing this. y sí, incluso siento vergüenza en compartir esto. Yeah, when you were talking about, you shared it briefly with me upstairs about the computer work, Sí, cuando me compartiste sobre el trabajo en computadora and you said that you just feel like such a loser, y que te sentiste tan perdedora, so worthless or something. Yeah. como algo que It no really touched merece. me because I'll hear those thoughts Sí, realmente me tocó porque yo escucho sus pensamientos over the years. One time sobre los años. I was doing a movie gathering with David, Sí, una vez estaba haciendo una reunión con David and just in the middle of the movie gathering, y en medio de la reunión he just looks at me instead of the audience. él simplemente me miró en vez de la audiencia de la película. Yeah, sometimes there can be this deep unconscious belief Sí, a veces hay esta creencia inconsciente that I'm a loser, de que soy un perdedor and it just affects everything. y realmente afecta todo. And then he just continued on with the gathering, Y simplemente él continuó con toda la reunión and it really stayed with me. y realmente se quedó And then conmigo. over the next few years, Y después en los siguientes I años just couldn't stop hearing I'm a loser. I'm a loser. no podía dejar de escuchar soy un perdedor, soy un perdedor. And I'd notice like I'd have these memories, Y me di cuenta de que tenía todas estas memorias. how I'd choose sports or activities Cómo escogía actividades o deportes where it was safe, donde era seguro, where I knew I'd be good, donde sabía que iba a ser or bueno, better than everybody else, o mejor que los or demás, just better than my brother, o mejor que mi hermano, literally my biological, literalmente mi hermano biológico, because it would maintain this false sense of superiority. porque mantenía esta falsa sensación de superioridad. But would I dare to expand in areas that the fear was there? Pero si me podría atrever a expandir en áreas donde el miedo estaba ahí, I wouldn't even known there was fear back then. no sabía que había miedo en So, ese entonces. Maybe I never did. Entonces tal vez nunca like lo avoiding hice. relationships Como evitaba relaciones or collaborative assignments. o tareas de You colaboración. know, in university, we were given one collaborative project, En universidad nos dieron un proyecto de colaboración and I found it so hard. y sentí que era muy difícil. And they asked us at the end to write a letter about how we thought we did on the project. Y después nos pidieron que escribiéramos una carta de cómo hicimos en el proyecto. And I think I succumbed to the victim. Y creo que sucumbí al victimismo. Yeah, my teammates weren't good. Yeah. Como mis compañeros no son buenos. But I just so used to being independent Pero solía ser tan and independiente, just doing the things that I was good at. haciendo las cosas que era bueno. And it's probably like just similar with, Y creo que es similar. you said you're really good at out there doing maintenance and everything. Como que eras muy bueno haciendo But then when you mantenimiento. do computer work, Pero cuando haces trabajo de the loser computadora, thoughts come. los pensamientos de soy un perdedor vienen. And maybe to some extent the trip was a real empowering confidence builder. Y tal vez en algún... El viaje fue para empoderar. El viaje fue para empoderar. But now you come back and it's time for like a deeper layers to come up with that confidence. Entonces ahora vienes y es como para ver capas sobre esa confianza. So important not to make conclusions about things. Entonces es muy importante no hacer conclusiones sobre cosas. But how else would we get in touch with the fear and the anxiety underneath?
pero también cómo nos ponemos en contacto sobre el miedo y la ansiedad que está por debajo. Accept to take risks. Aceptar a tomar riesgos. Because I was, just a few days ago, Porque hace unos días this fear just took over my mind. siento que todo este miedo se empoderó de mi mente. And I was just reading a section of the course. Y estaba leyendo una sección del curso. Maybe I can Yeah, sure. Tal vez Just lo puedo read. leer. Cinco. Fear is always a sign of strain, El miedo siempre es un signo de tensión que surge arising whenever what you want cuando hay conflicto entre lo que deseas conflicts with what you do. y lo que haces. So I was thinking about that, Entonces estaba pensando acerca and de I was eso. offered to do something at the monastery, Y se me ofreció hacer algo en el monasterio to prepare for this summer, go green. para preparar para este verano para ir Go Green. And I really couldn't feel it was time for me to step in. Y realmente no sentí que era el tiempo para mí last de year- entrar. Pero el año pasado, I ran the whole thing. y yo mandé todo, I just took it all, como que lo tomé todo. even though there was a huge team. Incluso aunque había un gran equipo. Energetically, I felt like I took it all. Energéticamente sentí que me hice cargo de todo. But this year I'm feeling it's different. Pero siento que este año es diferente. And just by making that decision to line up with my heart Y simplemente haciendo esa decisión de alinearme con mi corazón and wait, y esperar, this fear came up. este miedo entró. And Jesus will say in the course, Y Jesús dice en el curso, well, we'll read it here, right here. lo voy a leer aquí mismo. Before you choose to do anything, end of paragraph 4, second last sentence. Paragraph 4. Before you choose Ah. to do anything, number 9, 4-9. There's no numbers, but yeah, there's numbers. See, 10, 9. Oh, paragraph 4. 8. Ah, ok, 9. Okay. Nine. Antes de decidir hacer algo, Ask me if your choice is in accord with mine. pregúntame si tu elección está de acuerdo con la mía. If you are sure that it is, Si estás segura de que lo está, there will be no fear. no tendrás miedo. But I was in fear. Pero yo tenía So miedo. did I make the wrong choice? Entonces hice la decisión But equivocada. it was such a limited way of looking at it. Pero es tan limitado a ver de esa manera. Because I did feel good when I originally heard the guidance. Porque sí me sentí bien cuando originalmente escuché la guía. But the wanting to help, Pero el querer ayudar, the wanting to please, el querer complacer, the wanting to fix, el querer arreglar, to make sure someone else doesn't feel lonely, asegurarme que alguien alguien no se sienta solo. was my wanting, Era era algo que yo quería, conflicting with what I was doing, which was que estaba en nothing. conflicto con lo que yo quería, que era nada. And to accept that that was the guidance. For me. Y aceptar que esa era la guía. The conflict was so intense. El conflicto era tan intenso, And so you can choose to do conflicting things, entonces puedes escoger hacer cosas que But it's- entran en conflicto. this amazing strain on the mind. Pero hay una tensión muy grande en la mente. And then when I took a while, Y tomó un tiempo. the only thing that worked La única cosa que funcionó was era one word at a time. So end of paragraph 6, sentence 7. ¿ok? Only your mind can produce fear. Solo tu mente puede producir miedo. It does so Hace eso whenever it is conflicted in what it wants, cada vez que está en conflicto con respecto a lo que quiere, producing inevitable strain, lo cual inevitablemente produce tensión, because wanting and doing are discordant. ya que existe discrepancias entre lo que quiere y lo que hace al respecto. This can be corrected only by accepting a unified goal. Eso solo puede corregirse aceptando un objetivo unificado. Put that back for now. I just remember I was able to choose a miracle. Entonces simplemente me acordé que era capaz de escoger un milagro, That involved just being in alignment with the Spirit. que simplemente involucra estar en alineación con el I just kept Espíritu. hearing the word simple.
Simplemente empezaba a escuchar Simple. simple, Simple. simple. And I just lined up with that word like a mantra. Y simplemente me alineé con esa palabra como si fuera un And I mantra. just like lifted up into it. Y simplemente me elevé hacia eso. Beyond all the choices. Más in allá de form. todas las opciones en la forma. Should I do it? Should I not? Debería hacerlo, debería no What hacerlo. if I made a mistake here? ¿Qué pasa si cometo What un if I error made a acá? mistake here? ¿Qué pasa si cometo un Simple. error acá? Era como simple, And all of a simple. sudden my mind just like lifted up into this golden place. Y simplemente como que mi mente se elevó en este lugar de oro. I wasn't trying to answer any questions. No estaba tratando de responder ninguna pregunta. And then from that space, Y desde ese lugar I remembered the joy of the original guidance. me acordé de la alegría de la guía original, That it's not for me right now. que no es para mí And I ahora. just had to trust that. Y simplemente tuve que confiar en And if eso. you're sure that you are, Y si estás seguro que lo estás, I was trusting and sure. tenía seguridad y There was no confianza. fear. No había miedo. And so it's just like such a deep lesson over and over Entonces es una lección tan profunda una y otra vez, to keep choosing peace. de seguir escogiendo la And then paz. what comes from that Y lo que viene de eso is what we're to do. es lo que tenemos que hacer. Yeah, Yeah. there's lots more. But Yeah. No, thank you for that. No, gracias por eso. Yeah. It's funny because that was exactly what was on my mind. Es divertido yeah. porque eso era exactamente lo que tenía Everything en that you mente. shared, Todo in- lo que compartiste, including that quote, incluyendo from esa Jesus. cita de Jesús, line up with me. se alinea conmigo. I wasn't hearing it verbatim, No lo estaba escuchando como but it was al that. pie de It la was letra, that exact line. pero era esa línea exactamente. And even before you were talking, Incluso antes de que estuvieras hablando, it was like when you started saying cuando empezaste dijiste about being helpful. acerca de ser útil, It was like I'm having an idea about what helpful is, es como que yo tengo una idea de qué es lo que es útil, and it's like with the teams, y con los equipos, like I really want to help them. como que realmente los quiero ayudar. It's like I'm sort of like joining in on the team, yeah. Es como que me estoy On all uniendo al teams. equipo, a todos los equipos, Every one of them is brand new, cada uno de ellos es nuevo, and then I'm looking y estoy observando, and I'm thinking, wow, they're pretty full, y estoy pensando, This bueno, is in my ellos mind. están muy llenos, And eso está en mi mente. and I'm then, how can I help them? How Y yo can I sé free them cómo up? puedo ayudarlos, cómo puedo liberarlos, How can I make them happy? cómo puedo You know? hacerlos felices, How can I free them up? cómo puedo hacer que tengan menos carga. And it's like, am I really being helpful? Y You es know? como, ¿realmente estoy siendo útil? And it was the same because when I came from the trip Y era lo mismo porque cuando vine del and I came viaje back and I said to y Jesus, volví, what's my function, Jesus? le Because I dije a was frightened. Jesús, ¿cuál es mi función, Jesús? Tengo miedo. And he said, your function's to love everyone. Y me dijo, tu función es amarlos a That's todos. my function. Esa es mi función. That's it. Sí, eso es todo. I can do that. Puedo hacer eso. And I felt that more deeply in my heart this time with everyone. Y esta vez You lo know? sentí mucho más profundo en mi corazón con I was todos. sharing with Emily like the switch in my mind. Estaba compartiéndole a Emily que hubo un cambio en mi mente. My attack was mainly others. Mi ataque era contra otros. I would be projecting out a lot. Todo lo estaba proyectando hacia afuera. But now that's shifted. Pero ahora eso cambió. And so more the attack, Right. you know. Y So más now del I'm like, ataque. I'm seeing it. Oh my God, it wasn't them. It's actually. Yeah. Como, oh, por Dios, You no know. eran ellos, era yo. So there's a lot more in this direction. Entonces hay mucho más en esta But dirección. whoever I'm with, I just feel all this love with Pero them. You con know? quien sea que con quien estoy siendo tanto amor. And that's just incredible. Y eso es increíble. But it's almost like I feel that, Pero es casi como que siento and eso. it's like, but that's in my mind. I'm saying, but that's not enough. Y You digo, know? pero eso no es suficiente. And so I'm trying to be helpful and Entonces do, estoy tratando de hacer de ayuda y ayudar. but then it's not really coming from like guidance Pero or no even está my viniendo heart to be de la guía o incluso mi to be corazón. truly helpful for the whole, you know. De ser verdaderamente útil para el todo. And that was like our prayer on the trip. Y esa era nuestra oración en el viaje. Yeah. Can we go into that idea? Yeah, sure. ¿Podemos ir dentro de esa idea? Because I just remembered a quote that's perfectly in line. Porque ya me acordé de esa cita que está súper alineada. I think 5. Okay. So you can behave as you think you should, sentence 4. Segundo. Puedes compartirte de acuerdo a cómo crees que debes, But without entirely wanting to do so. más sin quererlo hacerlo realmente.
This produces consistent behavior, Esto da lugar a un comportamiento congruente, but entails great strain. pero conlleva gran tensión. So that's like, I want to be helpful, Y esto es como, quiero ser útil, but you can feel there's like Yeah. a people-pleasing aspect Yeah. to pero that. también sientes que hay un aspecto de querer complacer. So you're doing what you think you should, Entonces estás haciendo lo que crees que deberías hacer, people-pleasing, complacer a las personas, but somewhere not entirely wanting to do so. Yeah. pero Somewhere. hay Yeah, algún aspecto, no totalmente, pero hay un aspecto en que realmente no quieres. But you don't know if it's just your resistance, Pero no sabes si realmente es tu resistencia or if you're just not even supposed to do it. o si no se supone que lo tienes que You're just like, hacer. help me. Es como, ayúdame. So this produces consistent behavior. Next Entonces sentence. esto, 5. esto da lugar a un comportamiento congruente, But entails great strain. pero conlleva gran tensión. The mind and behavior are out of accord. En ambos casos, la mente y el comportamiento están en desacuerdo, Resulting in a situation in which you are doing lo cual da lugar a una situación en la que estás haciendo what you do not wholly want to do. algo que realmente no quieres hacer. This arouses a sense of coercion Esto suscita una sensación de coerción that usually produces rage, que normalmente produce furia, and projection is likely to follow. y es muy probable también que dé lugar a las proyecciones. Whenever there is fear, Siempre que tienes miedo it is because you have not made up your mind. es porque aún estás indeciso. Your mind is therefore split, Tu mente se encuentra por lo tanto dividida and your behavior inevitably becomes erratic. y tu comportamiento inevitablemente se vuelve errático. Correcting at the behavioral level La corrección a nivel del comportamiento can shift the error from, we didn't read the first, but from the first to the second type, puede cambiar el error del primer tipo al segundo, no leímos el primero, but will not obliterate the fear. mas no elimina el miedo. So, like even where you basically the fear is still there, Básicamente el miedo sigue ahí and we want the release from y, fear. y queremos la So, liberación yeah. del miedo. Yeah. Just wanted to read Yeah, that. yeah, one. yeah. Simplemente Keep going. quería leer eso. Because that's so funny. Because Eso es tan divertido. this is, I had a call with a friend, Tuve una llamada con una amiga and it flowed. y fluyó, But the only thing that was missing pero lo único que estaba No. faltando was that I didn't share my love. es que yo no compartí mi amor. The only thing. The only thing. Lo único. Yeah. And it was like there was this fear in me. Y There había was, un gran miedo en mí, like it wasn't time or Como something. que no era el Yeah, momento. It wasn't the right time. o no era el momento In my correcto mind. en mi mente. But it was like it was in my background. Pero era you como know? que estaba ahí en el fondo And then when I came off the call, y después cuando terminó la llamada, although there was like a connection, but it was like there was just that one thing that was missing. había esa conexión, pero había eso que se sentía que faltaba. And when I finished the call, I felt sad. Y cuando terminó la llamada me sentí And I triste. thought, wow, this is really weird. Dije, wow, esto es muy raro. Seemingly the form on this particular thing flowed. It was good. Aparentemente en la forma todo esto fluyó. Connection felt good. It all La felt, it all conexión se felt pretty sintió good. bien, todo bastante bien. But when I came off the call, it was like I was depleted. Pero cuando terminó la llamada fue como que estaba totalmente abajo. And then I thought, what is it? What is this? Y pensé, ¿qué es esto? And then that's when I started attacking. That's when the attack thoughts started coming in. Y ahí es cuando empecé a atacar y Yeah. empezaron a venir los pensamientos de ataque. Mine's because you're an idiot. Es porque eres un whatever. idiota. And then it went into the project of like what I could have done better and Y things like después this. fue al proyecto que hubiera podido haber hecho mejor o lo que sea. But then when I really sat back, Pero después cuando me senté, you know, I just felt Jesus saying, sentí a Jesús que me decía, "There's nothing to do with that. no tiene nada que ver con eso. You just share your love." Tú solo compartes tu amor. So this morning I wrote a message and Entonces said, esta mañana escribí un mensaje y dije, I actually held back. de hecho estuve Something reteniendo along those algo en la llamada, I held back on my love, and in actual fact, I just wanna share my love. And como that's que retuve really este the only amor reason why I'm y doing solo it. quiero compartir este amor y eso es lo único que quiero hacer. And then something rested inside of me, Y después algo dentro de mí descansó. and it sort of comes back to your word of Yes. like simple. Y es como que viene de vuelta tu palabra, It's like- simple. It's like, really, can it be that simple? ¿Será you que know? puede ser tan simple Like just that small block in my mind, como ese pequeño obstáculo en mi mente?
it's like it's just incredible, really. Era increíble en realidad. It's like the only thing I have is to give love. Es como que lo único que tengo es dar amor. And it's like I'm putting my worth in what I'm doing. Y estoy poniendo mi valía en lo que hago. And in my judgment, if it looks right, then I'm good. Y en mi juicio, si se ve bien, estoy bien. But if it doesn't, okay, we're back to the idiot. Pero si no, volvemos a ser idiota. And then to redeem, it's to try and please Y para redimirme, siento que tengo que complacer and take responsibility for maybe things that aren't always for me. y tomar responsabilidad por cosas que no son para mí. Because I can see that, because some things aren't flowing. Porque puedo ver que hay cosas que no están fluyendo And I'm trying to distinguish as to whether this is helpful or not. y estoy like what he tratando de was sharing about. distinguir si es útil o no, por eso lo comparto. And so I'm like, I feel I can take it, you know, but it's like, Como is this really helpful? Yeah. siento que lo puedo tomar, pero digo, ¿será que esto es realmente útil? Yeah, the other day, Sí, el otro día I heard your only job escuché, tu único trabajo is to do what's asked. es hacer lo que se te pide. Don't add anything to that. No añadas nada más a eso. And then this morning in the shower, Y luego esta mañana en la ducha, I just had this feeling. simplemente tuve esta sensación. We're asked to do one thing, Se nos pide hacer solo una cosa, like one thing a day, una cosa al día. and that's our focus. Y ese es nuestro enfoque. Yeah, it's to love, Y esto y es But- amar. but I mean even practically. Pero There's prácticamente just like one focus. es un enfoque. Even though there's all these multiple things, Incluso hay todas estas cosas múltiples. I had this feeling those will all get handled Tengo esta sensación como, sí, todo esto se va a manejar when you just do the one thing. cuando haces solo Like- esta única cosa. Today it was the show with Ken. Como hoy día es el show con Ken. Nothing else should take over my mind Nada más debería hacerse cargo mi mente today, hoy día, except anything Excepto- that supports that. Cualquier cosa que apoya eso, You know, course preparation, como preparación del curso. you and I praying together, Tú y yo orando juntos, sharing it out on Facebook. compartiéndolo en Facebook. But it's like a focus. Pero es como un enfoque. And I really want to do that every day. Y realmente lo quiero hacer todos los días. Like, what's my one thing? ¿Cómo es mi única cosa? Have you seen the movie City Slickers? ¿Has No. visto la película It's a movie with City? Billy Crystal and this guy who used to be on Please Believe It or Not. Es esta película con Billy Crystal. con a unos personajes. And the whole movie is a setup for this one scene. Y toda esta película está hecha para que se muestre esta escena. Billy Crystal's really upset with his life, depressed. Billy Crystal en realidad está disgustado, está And deprimido. he's in this final scene with a cowboy. Y está al final de esta escena con un And the cowboy says, con un vaquero. do you know life is very simple? Y el vaquero le dice, sabes, la vida es muy simple. Do you want to know the secret of life? ¿Quieres saber la simplicidad de la vida? And Billy Crystal's like, yeah. Y Billy Crystal es como, sí, He said it's one thing. es una cosa. Billy like, Billy yeah, es como, what? ¿ya qué? He's like, yeah, one thing. Ya, una cosa. That's what you leave me with. That's it. Y es como, ¿a qué me estás llevando? But then he took a second Y después tomó un segundo and he felt it. y lo sintió. And for him, in that moment, Y para él en ese momento, the one thing he'd been pushing away la única cosa que he estado empujando hacia atrás was his family. era su familia. And he had to go towards that. Y tenía que irse hacia su You know, he'd familia. been running from work and everything. Estaba como que alejándose de la familia, But del trabajo. when you think of it that way, what's the one thing? Pero cuando lo piensas de esa manera, ¿cuál es Like la one única thing I'm cosa? being guided to do right now. La única cosa en la que estoy siendo guiado ahora mismo. One person I'm given to love. La única persona a la que se me está dando para que la ame. Like that famous saying, Como ese famoso dicho, love the one you're with. ama There's con more el to que it estás. than- Probably. Probablemente. Who's the most important person in your life? ¿Cuál es la persona más importante en tu vida? The one you're with. Yeah. Con la Yeah. persona con la que But estás. it's like one. Pero es como una. And that way you're not trying to do two Yeah. things Y de esa manera no estás haciendo dos cosas. or thinking of other things O pensando en hacer otras cosas. while you're doing this thing. Mientras estás haciendo esto. And I mean, it sounds simple to say, Y suena muy simple decirlo. but I really feel it today. Pero
hoy día realmente lo siento. Our focus. Ese es nuestro enfoque. Both of us. Yeah. Incluso para los dos. You know, and I'm just thinking about our picture. Incluso estoy pensando acerca de nuestra imagen. Because it's like they're just doing that one thing, aren't they? You know, Es they're como just que together with the angels, you know. Están haciendo solo esa única cosa ahí con el ángel y Jesús. They're just completely in the moment. Están en el momento. There's nothing else going on, you can see Y that. no hay nada más que esté sucediendo, puedes verlo. It's just this one thing. Solo es esta única cosa. And we felt this for the show. Y sentimos esta imagen para el show. We've never seen a picture of an angel No. holding Jesus. Nunca hemos visto una foto de un ángel abrazando a Jesús. Yeah, I feel that, you know. Sí, lo siento. Because it's like as I'm sitting here with you, I have no anxiety. Porque mientras estoy aquí sentado contigo no tengo ansiedad, me siento bien. I can feel expansion. Puedo sentir la expansión, I can feel movement, like Puedo sentir un something's happening movimiento. inside of me. I feel alive. You know? me siento vivo, como que algo está sucediendo en mi I interior. feel emotion there. Siento la emoción But ahí. it's like nothing else matters. It's like, okay, we're in this. I feel like we're in it together. Pero es como que estamos ahí en eso y estamos en esto juntos. Es hermoso. Yeah, yeah. And then we get to share this. Y podemos compartir esto. Yeah, so I just feel grateful that this just unravels, Entonces me siento feliz que esto se esté desenvolviendo you know, in front of our very eyes. enfrente a nuestros ojos. And it's just a gift for ourselves. Y es un regalo para nosotros mismos. Yeah, just like in everything you said, like really Como it's so simple. Con todo lo que dijiste, es verdad, es tan simple. And just to remember that, to enjoy every moment with everyone. Y solo recordar, disfrutar cada momento con todos. And I mean, that's exactly what happened to me yesterday. Eso es exactamente lo que me ocurrió a mí ayer. I felt stressed. Me sentía estresado. But then when I went over to the interns Pero después cuando fui con los to do the internos TikToks a with hacerlo de everyone, TikTok con todos, I just felt really present with them, you me know. sentía muy presente con ellos. I just wanted to give my heart to them. Solo quería darles mi corazón And then maybe I share some things with them, y después compartí con ellos And it's algunas like- cosas, like what they need to hear or something. lo que necesitan escuchar o lo que sea. But it's like the message that I needed, you know. Pero and I era el could really mensaje feel que that, yo oh, I'm necesitaba alive again, you para know. sentirme vivo otra vez. And that was like this contrast experience from going from the stress of the computer Y esa fue una experiencia de contraste de estar en el To then this estrés is con la more comfortable. computadora Yeah. a esto se siente más and that cómodo. was like the switch in my mind. Y ese era el cambio en mi And now we're mente. exploring. Y ahora eso es lo que estamos It's like, explorando. if I can experience this anywhere, Pero you know. puedo experimentar esto en It cualquier doesn't parte, matter. no Yeah. importa, Sí. Because it's like it all happens in the step. It all happens in the step back. It was porque like todo pasa cuando uno hace paso hacia atrás. my video went completely and utterly wrong. Mi video se arruinó por completo, I start doing crazy things, deleted things. I was like, empecé a and borrar it all goes cosas nuts. I'm like, oh y my todo como que God. se puso muy alocado. But then I realised, like, I've just got to pray. Pero después paré y dije, no, tengo que orar. The ego's telling me you haven't got time for this, El ego me está diciendo, no tienes tiempo para esto. and I managed to get through that. Y pude atravesar esa And I parte. probably sat there for about 40 minutes. Probablemente me senté como I 40 was just- minutos. and then literally, I came back to the computer and it all went. Literalmente regresé a la computadora y todo And it's funcionó. just like so effortless, and it just it's just boom, it's done. Yeah, yeah. Y no requirió ningún esfuerzo, ya And it's estaba like listo. the ego tricks you into you've just got to keep going. You've just got to keep going. El ego se engancha y te dice que tienes que continuar, tienes que continuar. And it's like remembering really my prayer with myself. Y recordar que realmente la It's like oración conmigo everything. mismo es con todo. Yeah, yeah. I used to do that with math problems, Eso yo hacía con los problemas de matemática. complicated calculus. Cuando habían cálculos And I couldn't do complicados it. y no los podía And I hacer. just go to sleep. Y simplemente Say, me iba a "Give me dormir. the answer." Y era Yeah. como, dame la Wake respuesta. up, I'm like, Despertaba y era como, it comes through. "Oh". but what I love about this story with the computer Pero lo que amo de esta historia de la And then the computadora y lo de los internos is that Jesus Yeah. has a plan for us. es que Jesús tiene un plan para Like when nosotros. something's really dark, Cuando algo es muy you don't oscuro, have to struggle through it really. no tienes que estar en conflicto con It's just eso. acknowledging that there's healing, Simplemente reconocer de que hay sanación. accepting the plan to lift the mind, Aceptar el plan para que la mente se eleve. and then when it's time again, face the darker issue. Y cuando sea el momento adecuado, enfrentar I have esta situación Story oscura. in my mind. Like actually, today's my anniversary. Tengo una historia en mi mente, en realidad hoy This día is es the mi shirt aniversario. I got married in.
Esta es la camisa con la que me casé. We got married on Valentine's Day, Nos hemos casado en San Valentín. and a way I will never forget. You know? Y de esa manera nunca me voy a olvidar. I even remembered first today. Ni siquiera me acordé hoy día. I'm always like, oh, right. Y me dice como, sí. So it's a nice symbol. Entonces es un símbolo muy bonito. But for me, getting married or getting engaged the first time, Pero para mí comprometerme la Was primera hard. vez fue muy there was difícil. some kind of unconscious resistance. Había una resistencia And I remember inconsciente. feeling so depressed, actually. Y me acuerdo que me sentía muy deprimido. Jesus immediately had me Jesús inmediatamente me tenía. go to this town in Bellingham, Washington. Ir a este pueblo en Washington. So I just said, I'll be back tomorrow. Y decía como, sí, voy a volver mañana. And I drove over the border to Bellingham, Washington. Y manejé hasta la frontera de Washington, de ese pueblo. And there was this lady in my mind that I'd met months ago. Y había esta señora que había conocido hace unos meses. And I said, hey, do you want to meet for coffee? Y le dije, hey, ¿quieres encontrarte para un And café? she said, yeah, sure. Y ella dijo, sí, seguro. So we went for coffee at this coffee shop. Entonces fuimos a esta cafetería. And she told me this, have I told you this? No. before? Y ella me dijo esto. She told me that she's not happy at her work. She was a hairdresser. Y ella dijo que no estaba feliz en su trabajo. Ella era peluquera. And that she was praying for a change. Y ella estaba orando por un cambio. So I said, well, what would you want to do if you could do anything? Y le pregunté qué quisieras hacer, si podrías hacer cualquier cosa. And she said, I want to go work at this orphanage in Kenya, Africa. Quiero ir a trabajar en este orfanato en Kenia, The África. lady that started it really inspired me. La señora que lo empezó todo realmente me inspiró. And I just need to go there. Y simplemente necesito ir ahí. I said, okay, how long do you want to go? Y le dije, ok, ¿cuánto tiempo quieres ir? 3 months, 6 months? 3 meses, 6 meses. She said, oh, I would love to go for 6, but I don't think I can, so maybe 3. Me encantaría ir por 6, pero creo que no puedo, así que tal vez 3. But you know what, I'm open, I don't really know. Pero en realidad estoy muy abierta, realmente no I said, sé. okay, let's just put it out as a prayer into the universe. Y le dije, bueno, realmente lo So we pongamos como finished una our oración. coffee, Así que terminamos and I nuestro looked over café and there's a bookstore. y vi, había I una said, tienda de libros. let's go to the bookstore. Y le dije, vamos a la biblioteca. So we walk over to the bookstore, Así que caminamos hacia la biblioteca and we walk to the aisle in Africa. y caminamos hacia el pasillo de And the África. first book we pick up, I'm not kidding, Y el primer libro que hemos cogido, we open it up, lo abrimos and it's on the page of that orphanage y está en la página de that she ese wants to go orfanato to. en que ella quiere I'm ir. like, is this the place you want to go? She's like, yeah. Y le dije, ¿es este el lugar donde quieres ir? Era como que sí. I'm like, this is a sign. Y yo dije, esto es una señal. You're supposed to go there, right? Se supone que tienes que ir. But you could still see she was doubting it, you know, Pero ella lo estaba dudando. because she had this apartment. Porque ella tenía este She didn't want to let apartamento. it go, No lo quería soltar. leave her kids for that long. Dejar sus hijos por ese So she tiempo. wouldn't fully accept the sign. Así que realmente no podía aceptarlo completamente esa señal. And so, but we read the part in the book anyways. Pero igual leímos esa parte del libro. And then we open up our eyes, Entonces luego abrimos off the book up like this, los ojos hacia arriba and 3 people are running down the aisle of the bookstore. y 3 personas están corriendo por ese pasillo. And they come and they're like going like this, where's the book? Y ellos están como, ¿dónde está el libro? And they run right over to us. Y caminan hacia And they go to nosotros. pick up the book that we have. Y in van our y hand. escogen el libro de que nosotros And they're like, queríamos. oh, you've got it. Y ellos eran como, tú lo tienes. I wrote that book. Yo escribí ese libro. We just wanted to see if it was in the bookstore. Simplemente queríamos saber si estaba en la biblioteca. So you've been to this orphanage? Entonces, ¿tú has estado en este orfanato? Like, yeah, it was amazing. Y era como que sí, es increíble. So I look at this girl again. Entonces yo la miro. This is a Esta sign. es una señal. She's like in shock at this Ella está point. como que en shock. But then I said, okay, so you're here. Entonces estás aquí. She wants to go to this orphanage. Ella quiere ir a este orfanato. Do you recommend it? Lo recomiendo. They're like, oh yes, it's amazing. You've got to You- go. It's the most amazing thing. Y todos son como que sí, es increíble, es la cosa más Okay, the hermosa. only question we don't have answered La única cosa que no tenemos la respuesta, is how long she's supposed to go. ¿cuánto tiempo tiene que ir? She's like, 6 months. Ella dice 6 You meses. need to go for 6 months. Y ellos dicen, tienes que ir por 6 meses. Completely answers the question. Completamente responde la pregunta. And then they're like, this is incredible. Y están como que esto es increíble. We want to support you.
queremos apoyarte. We're going to go buy this book for you. Vamos a comprar este libro para ti. So they went and bought their own book Así que le compraron ese libro and gave it to her y se lo dieron a ella. as a symbol of like, this is what you're supposed to do. Como un símbolo de esto se supone que tienes que hacer. So you'd think maybe she went. Así que creo que ella fue. But she still had these doubt thoughts. Pero igual tenía estas And dudas. she expressed them all. Y las expresó todas. About the apartment and lack of funds. Sobre el apartamento y la falta de fondos. She just had enough for a plane ticket. Simplemente tenía lo suficiente para el pasaje. Okay, let's just drop it. Así que dije, lo soltemos. Let's go to a movie. Vamos a una película. So we go to this movie. Así que vamos a esta película. And before the movie starts, we're there 20 minutes early. Así que antes de que empiece la película, 20 minutos antes, This couple walks in esta pareja camina, that she already knew. que ya conocía. They come and sit down beside us like, oh. Se sientan al lado de nosotros y oh, I forget what the movie was about. ya no me acuerdo de qué era la película. So we had 20 minutes to talk to them. Entonces teníamos 20 minutos para hablar con ellos. Told them everything that happened. Decirles todo lo que había pasado But that she was afraid about her apartment y que tenía miedo sobre su and apartamento her kids. y sus niños. So she said, her kids are like 20-something years old. Y sus hijos tenían como 20 y tantos. They said, you don't worry about it. Y ellos le dijeron, no te preocupes acerca de eso. We actually have a lot of money. Nosotros tenemos mucho We'll dinero. rent out your place for you Vamos a rentar el lugar para and ti leave it as it is. y dejarlo tal como So your es, kids can still use it while you're gone. para que tus hijos lo sigan Yeah. utilizando mientras tú We no keep estés. the relationship with them. Mantenemos la relación con ellos. So all her fears were completely answered. Como que todos sus miedos han estado And then the completamente movie respondidos. started. Y luego la película empezó. And then there's more to that story, but it Hay doesn't más de matter. esa historia, I pero no left that importa. whole encounter like Dejé ese encuentro santo, seeing Jesus was so with me and with Yeah. her, you know, que Jesús estaba tanto conmigo Then I y went con, back home y con ella, and que continue deepening in my relationship. que me volví a casa Wow. para seguir profundizar en mi relación. That's incredible. Eso es increíble. It's an amazing story. Increíble esa historia. I did ask her a year later if she went. Sí, le pregunté un año después It's a si little había, depressing. She didn't. She didn't go. Oh my se God. había ido. Y es un poco Wow. deprimido, no fue. But if anybody's wondering that if you ask for guidance, Pero si alguien se pregunta que si preguntas No. por la guía, does it come? sí viene. It really comes. Yeah. But the point for me was that it was just this back and forth that I always loved. Yeah. Para mí el punto era de que iba y venía. I got so high Me estaba como que tan elevado and went back home y volví a casa and just faced the deeper emotions. y realmente enfrenté las emociones And más I think profundas. Emily and I are constantly doing that to face the deeper stuff. Y creo que Emily y yo estamos profundizando It's just esos extend. enfrentamientos con emociones. It's the Extender, deeper things. ir a cosas más profundas. Yeah, that's Sí, eso es. yeah, I was reminded of our trip as well. Se me recordó también de nuestro viaje. In just like whenever you need something, it will come, you know, Cuando just tú to convince you necesitas algo, viene para that convencerte he's there to go deeper. que Él está ahí para que puedas Yeah. profundizar. And I love that about that's just so obvious, isn't Me it? You know, encanta. that Jesus was there. Que era tan obvio que Jesús estaba ahí. And it's like I'm grateful that he shared that Y me siento agradecido que hayas compartido eso. because there have been so many things on the computer work that I was doing Porque han habido tantas cosas en el trabajo de computadora que that estaba have just haciendo been completely not me. que no ha sido yo, que no he sido yo para And he's nada. like, every time I relax, he's like, see, you know, Cada vez que I'm me here relajo, in everything you're doing. es como que Él me dice, estoy aquí en todo lo que estás haciendo. Yeah, that really it's my peace is everything. Que realmente mi paz lo es todo. I've had the thought a few times we could open it up too. Sí, he pensado Yeah. que sí lo podríamos abrir. Yeah, You feel good with that? yeah, sure. ¿Te sientes Yeah. abierto a eso? If you don't have any, We- we actually, you could, oh yeah, we We could have let got you some know. questions. If you have any questions about what we've shared, Si tienen algunas preguntas de lo que hemos compartido, you can write them in the chat and our team will lo find it. escribiremos pueden escribirlo en el chat y nuestro equipo nos los hará saber. But we received 3 questions. Pero hemos recibido Did 3 not anything preguntas. come through, Anna, yet? Or No, not yet. No. but we received 3. Yeah. Pero hemos recibido 3 preguntas. And maybe you want to say Daniel Harmon's question? ¿Puedes decir la From pregunta de Holland, Daniel? Daniel. Yeah. Yeah. So Daniel's asking. Daniel estaba preguntando, He's asking about. He's deepening on his journey, él está profundizando en su camino, and now he's struggling with his relationships está teniendo dificultades con sus relaciones, with his friends and family. con sus amigos y familiares.
And he can't relate to them in the same y way. ya no se puede relacionar con ellos de la misma manera. Yeah, and that's causing a bit of strain in his mind. Y eso está causando tensión en su mente. So he's not sure how to progress Así que no está seguro cómo avanzar with them. con ellos. Yeah. I mean, for me, I love this question. A mí me encanta esta pregunta Yeah. Because it's like, I feel like it's always faith. porque siento que siempre es la fe And it's like faith, the journey speaks for itself. y como que el camino te habla por sí solo And like everything will line up with you y todo se va a alinear contigo in what you're doing. en lo que estás haciendo. And so I saw that with my friends and family, Yo lo vi con mis amigos y mi familia, that it seemed disconjunctive, que se sentía como que estaba en conflicto, but it was like something that I just had to be true to myself. pero era algo con lo que tenía que ser verdadero conmigo mismo. Yeah. And in that, like everything just comes together from that prayer. Y a partir de esa oración todo se une. So in the beginning, I felt more disconnected. Entonces al principio me sentía más desconectado, Yeah. But the more I was completely honest with what I was feeling, pero mientras más era completamente honesto con lo que sentía, whether I felt to go to things or not, ya sea que si sentía ir a cosas o no, and to truly speak the truth. y realmente hablar la verdad, If I really felt something in my heart, si realmente sentía algo en mi corazón, like I wouldn't compromise no transigía with what I was truly feeling. con lo que realmente sentía. And I think sometimes we feel like we've got to compromise as if there's like two lives going on or something. Siento que a veces sentimos como que tenemos que transigir, como que se están sucediendo dos vidas al mismo tiempo. But it was like every time I truly shared my heart, Pero cada vez que realmente compartía lo que estaba en mi corazón, and it may not have been received, tal vez no se recibía siempre, sometimes it was, a veces sí lo era, but I always saw these sort of great shifts happening. pero siempre vi estos grandes cambios sucediendo. And so for me, the main thing is to follow your heart, Para mí lo principal es que sigas tu corazón, because it's always what serves the whole. porque es siempre lo que va a apoyar al todo. Yeah. And so I've got an example of a family thing. Tengo un ejemplo con lo de la familia. When I very first got back to England, La primera vez que volví a Inglaterra, after 4.5 years, después de 4 años y medio, they'd organised a family barbecue. habían organizado una barbacoa de la familia. And so my mum said, oh, we're all having a family barbecue, everyone's coming. Y mamá me dijo, bueno, vamos a tener una barbacoa, toda la familia va a venir. And I said, oh, great, what day is it? Y yo le dije, ok, perfecto, ¿qué día es? They said, it's on Saturday. Me dijo, es el sábado. I said, unfortunately, I won't be there, I'm going to the movie. Y me dijo, lo siento, pero ese día voy a ir a la My película. mum's like, you what? Y mi mamá dice, ¿qué? The movie, you mean David's? David's movie. I said, La película de David. Saturday's his movie day, I won't be there. Los sábados son días de película, no voy a ir. She goes, you're telling Y me me dice que tú me estás diciendo a mí you haven't seen your family in 4.5 years que no has visto a tu familia en 4 años y medio and you're choosing the movie over the family? y estás eligiendo la película en comparación a la familia. Yep, that's right. Sí, eso es verdad. She said, wow, I thought the family meant something. You've really changed. Wow, me dijo, tú realmente has cambiado. But you know what? I didn't feel any guilt in my mind Pero ¿sabes qué? No sentía nada de culpa en mi mente because I just thought eating hot dogs porque pensé, comer hot dogs versus being at the movie. en comparación a estar viendo la película, What's serving the whole here? ¿qué es lo que va a servir al todo aquí? So I felt like this, by me being at the movie, would be serving the whole Siento que al yo estar en la película iba a servir al todo versus going to a barbecue. versus ir a una barbacoa. So my mum said, so you don't want to see your family any Entonces me longer dijo, then? mi mamá me dijo, ¿entonces no quieres ver a tu familia más o And qué? I said, no, who I'm supposed to meet I will meet, and who I'm not meant to meet I won't meet. Y le dije, no, a quien tenga que ver lo voy a ver y a quien no lo tenga que ver no lo voy a ver. And I said, I don't feel to make anything happen. No siento tratar de hacer suceder algo. And so I didn't go to the barbecue. I Entonces, felt no fui great a la with that. barbacoa, me sentí bien. And then it was like Jesus arranged all the holy encounters. Y después fue como que Jesús organizó todos los encuentros santos. Every single, then my family reached out to me, hey, do you want to come round? Yeah, Después mi sure. familia me escribió y me dijo, ¿quieres venir? I went round to my aunties and my Fui a la cousins, casa de mi tía con mis primos and we had one-on-ones.
Y estuvimos uno a uno, and you know, or just like 4 of us, o something solo like that. 4 de nosotros, o algo así. And we had incredible deepenings. Y tuvimos profundizaciones increíbles. And my cousins, whose barbecue it was, Y mi primo, el que había organizado la barbacoa, he said it perfectly. él lo dijo de una manera perfecta. He said, "I'm so glad you didn't come to the Me dijo, barbecue." yo estoy tan contento que no hayas venido a la barbacoa. He said, "Because I'd have only seen you for a fleeting period, Porque te hubiera visto súper rápido and I probably wouldn't have seen you again. y probablemente no te hubiera vuelto a ver otra So vez. I'm grateful that you came round." Entonces estoy agradecido que has venido a la casa. You know, and then we could have real beautiful Y hugs. después tuvimos abrazos muy I lindos. shared what was happening in my life Les with him and his conté wife, a él y a su esposa lo que estaba pasando en mi and their vida. 2 kids. They're like 11 and like 12. Y sus hijos son tienen entre 11 y 12 años. It's like much younger. All right, Más 9, chiquitos. something like that. And anyway, they sat there and everyone just completely listened to us. Y todos nos escucharon por completo. And at the end of it, they said, "Wow, this is so inspiring." Yeah? Dijeron, wow, esto es tan inspirador. So me and Anna really got to share our hearts. Ana y yo realmente pudimos compartir nuestro corazón. And then we went to my Y aunties, después fuimos a la casa de mi tía. and I'd shared like miracles with Anna Yo le había compartido milagros a Ana that I'd had with my auntie, que but había tenido con mi I tía, just forgot them. que se me habían olvidado. And then Anna shares them one-on-one with my auntie. Ana está hablando nada más con mi tía y se lo comparte. And when I leave, my mum says, Y cuando me fui, mi mamá después me dijo my auntie just could not stop que crying. mi tía no podía parar de llorar. She was just like so grateful and just Ella filled estaba with love. tan agradecida y llena de amor. Because I shared that I remember her holding me when I was little. Porque me Yeah. recordé que le recordé que yo me acordaba And she- cuando ella me she sostenía cried cuando and era cried pequeño. and Ella se said, puso a "Oh, llorar y a I'm llorar. so glad you came Yo round." estoy tan contenta que has venido. And so instead we had all of these deep encounters, you know. Y en lugar de eso tuvimos estos encuentros tan profundos. Like I said yesterday to the interns, Como ayer le dije a los internos, like I felt like I gave everything to everyone. yo sentí que le di todo a todos. I mean, I don't think it's all complete, O but sea, no siento que está todo tal vez in that completo, moment it was ticked, you know. pero en ese momento fue como dar el check. I Sí, gave all of my love. les di todo mi amor. And so we never know why we say these things, Y you know. nosotros nunca sabemos por qué decimos estas cosas. Because to the outside world that would seem outrageous, wouldn't it? Porque para el mundo de afuera ese puede que se vea 4.5 years and you're saying no como to that. muy loco, como 4 años y medio si tú dices que no. But it was like what I saw was the more non-compromising I was, Pero lo que vi es que cuanto más intransigente era, seemingly with my family, aparentemente con mi familia, the more healing that took place. más sanación ocurrió. Because it forced us to be honest with Porque each nos other. forzaba a ser transparentes con el otro. And so from my perspective, and of course my judgments was, okay, that sounded a bit harsh. Así que desde mi perspectiva, como eso sonó un poco duro, But yeah, it always brought about more healing pero and more siempre deepening. traía más sanación y más profundización. And so truly, it's like you cannot judge what's happening. Entonces es como de verdad, no puedes juzgar lo que está ocurriendo. Like it looks like the interactions have changed. Se ve como que las interacciones han cambiado, But really, I see it as like it's like a deepening's happening. pero hay como una profundización ocurriendo. And there's a new way. Y hay una nueva manera. You know, it's like honesty breeds honesty. Es como la honestidad trae honestidad. And so when you be honest, Y cuando tú eres honesto, that's allowing everyone else to be honest with you. eso le da permiso a todos a que sean honestos contigo. And as they say, honesty is never boring, you know. Como dicen, la honestidad nunca es aburrida. We have our queen of honesty. Tenemos a nuestra reina de la honestidad Yeah. aquí. Right before the show started. Yeah. Apenas que empiece el show ella. I don't feel connected with you. No me siento conectada a ti. Do you now? Ahora hazlo. Yes. Ya. It just took 10 seconds. Yeah. Yeah, that's it. A lot of the interns Hay muchos de los internos are going through that right now. Mm. están yendo a través de They're all eso. writing letters to their family, Están escribiendo muchas cartas On a sus Facebook. Yeah. familias en having Facebook, calls. Yeah. teniendo saying, llamadas. I don't want the life the way it used to be. No me gusta la vida que yo tenía. I want a real relationship with you. Quiero una relación real contigo. And like, do I call my parents mom and dad?
Llamo a mis papás Or mamá y papá. by their names. O los llamo por sus nombres. They're like, oh, we can't do Y ellos están como, oh, no podemos But hacer they're eso. exploring the ideas, Así que están explorando sus trying ideas, to break free of the roles tratando de liberarse de sus roles that the ego set up. que el ego ha So establecido. yeah, your story is beautiful. Así que sí, tu historia es And there's hermosa. so many just different ways to start breaking the patterns. Y hay diferentes maneras de romper con esos And patrones. actually just being more honest within the relationships. Y es como realmente ser más honestos con las relaciones. I remember when one Christmas decided to stop buying Christmas gifts. Me acuerdo cuando una Navidad decidí dejar de comprar regalos And I told everybody I was going to do it, y les dije a todos que iba a hacer eso, but they didn't believe me. pero no me creyeron. So I showed up on Christmas Day Así que llegué el día de Navidad and opened all their gifts to me. y ellos abrieron todos los regalos para mí And they had none from me. y no tenía ninguno de And it mí. was like this, Y era como, how are we doing? ¿cómo lo vamos a hacer? But it just changed and had deeper conversation. Pero simplemente cambió y tuvimos diferentes conversaciones. Just no compromise, like Yeah. Ken said. Como no transigir. Yeah, you have to accept what you're doing, and I think I accepted that pretty early on. Tienes que aceptar lo que estás haciendo y creo que yo lo acepté bastante Yeah. temprano. And so I was like, oh my God, God's in my life. Como yo decía, oh por Dios, This Dios is está en mi incredible. vida, esto es increíble. So I couldn't hide it. No podía esconderlo. So for them it was a shock. Entonces para ellos era un shock. Like my mum said, we were only getting used to you being a Mi mamá me psychotherapist. dijo, apenas nos estábamos acostumbrando She a was in que the eras kitchen, un I'll never forget her psicoterapeuta. face. Me recuerdo, estábamos en la cocina, nunca se me olvida su cara. And now you're telling me you're into God? Y ahora me estás diciendo que quieres a Dios. They just thought I'd gone completely mad. Ellos pensaban que estaba completamente Yeah. loco. But the more I was honest, Pero mientras más honesto era, the less everything stops. todo se detuvo. Because no one's got anything to say when Porque you nadie te feel it puede in your decir heart. cuando tú lo sientes en el corazón. And so I said, the journey speaks for itself. Y le dije, este camino habla por sí solo. Because it was like for them, Porque para ellos, and all the doubt of all of the family, what the hell's he doing? y toda la duda de la familia, como qué rayos está haciendo, But joy speaks for itself. pero la alegría habla por su cuenta. And slowly everyone was like, but he's more happy than we've ever seen him before. Y poco a poco decían, bueno, y lo vemos más feliz que nunca antes lo hemos visto. So how can we actually tell him what to do, you know? Entonces, ¿cómo podemos decirle qué hacer? And so by just keep going and just by keep being real, Entonces, al solo continuar y continuando siendo real, everyone fits in with that. todos se encajan con eso. And the amount of family members and friends that came to me Y la cantidad de miembros de la familia y amigos que vinieron a mí and said, I realised through you, y me dijeron, gracias a ti me di cuenta I wasn't living my life. que yo no estaba viviendo mi vida And now I'm living my life. y ahora estoy viviendo mi vida. And then they share their heart with what they want to Y do. ellos compartían su corazón con lo que querían hacer. And then it's like, right, oh my God, Es como, that's everything. Sí, eso es todo, maravilloso. Yeah. Yeah. Okay, Okay, covered. covered? Second question? Oh, we have a fresh one. Oh, we got a fresh one. Okay. Okay. Tenemos una nueva pregunta. We'll go with the fresh one then. Iremos con la pregunta nueva. Well, while you're finding that, because one of the questions was, how do I hear the voice of the Holy Spirit? But Pero mientras encuentras eso, una de las preguntas era ¿cómo I shared escucho that la voz del example. Espíritu Santo? I shared that example, Compartí ese ejemplo. just how direct the Spirit can be. ¿Cuán directo puede ser el Espíritu? That's one way. Esa es una manera. We'll see if we come back to that question. But Vemos si volvemos a esa pregunta, pero... What we got, Anna? Maybe that one first. okay. Ujú. Bueno, tal vez esa pregunta. What was how do I Primero. listen to the Holy Spirit? La pregunta era ¿cómo escucho al Espíritu Santo? But I feel like I answered that one. Pero siento que ya But respondí then a another eso. one was Pero después otra era, actually from Andrew, my biological brother. en realidad de mi hermano biológico, Andrew. He wrote, Él escribió, how do you love somebody when you don't want to? ¿cómo amas a alguien cuando no quieres? I love that. Yeah. I know I had to do a double take too. Sí, siento que tuve que mirar de nuevo. Like- Como,
Because you can only love if you want to. Porque solamente puedes amar si tú quieres. But that wasn't his real question. Pero esa no era su pregunta real. He was trying to do something Estaba tratando de hacer algo that he wasn't really feeling in the moment. que realmente no sentía en el momento. So I said, you don't have to worry about being loving. Entonces le dije, no te tienes que preocupar de ser amoroso. It's about looking at the blocks to love's awareness. Es simplemente mirar los obstáculos a la presencia del amor. And then, love is. Y luego el amor es. And once there's enough cleared, Y una vez que está todo claro, or really through every miracle, y, incluso en realidad a través de cada milagro, love is shared. el amor se comparte, But it's involuntary. pero es involuntario. Our job is only to not let fear take over our mind. Nuestro único trabajo es ver que el miedo nos empodere de nuestra mente. Because he says, if you ask for me to remove your fear, Porque él dice, si me preguntas remover tu miedo, you're denying the power of your mind. estás negando el poder de tu mente. But if you can, ask for the conditions that brought the fear in, Pero si tú puedes pedir para que se te muestren las condiciones que trajeron el miedo, to be seen, para que sean vistas, then the fear can be released, entonces el miedo se puede liberar. and you can re-engage your miracle working function. Entonces te puedes volver a comprometer en tu función de obrador de milagros. So, Yeah, and for me in that, I felt like in really allowing myself to feel all the emotions, Y esta parte de mí que me está dando permiso de enfrentar todas las emociones and then clearing them, y después liberarlas, has felt like that there's been a much more opening in my mind. se ha sentido como que una parte de mi mente se ha abierto. What are we doing? good, look at me. Oh yeah, yeah. The worst case scenario. What do you want? Okay, what are we doing? Okay, what are we doing? Yeah. I repeat telling Deborah. I started talking. Yeah. So. Oh yeah, you're supposed to translate me. the translate. Okay. Entonces, Yeah, it was like when I was feeling these my emotions, Cuando estaba sintiendo mis emociones, and the more and more I went into them, y mientras más entraba a ellas, the more and more I felt like I was actually in a prison. más y más sentía que estaba en una prisión. And then that became completely and utterly fascinating to me, Y eso se convirtió en algo totalmente fascinante para mí, that I am imprisoning myself que yo me estoy aprisionando a mí mismo and that I have a y choice. que yo tengo una elección. And so what you were talking about, this power of the Y mind, cuando estabas hablando de este poder de la mente, like I felt like I'm powerless to this. yo sentía como que no tengo poder sobre esto. It felt so challenging to believe that I had this power in my Se mind, sentía tan difícil pensar que yo tenía este poder en mi mente, until eventually I came to the point where I thought, I am imprisoning myself. This is incredible. hasta que llegué a ese punto donde me di cuenta, wow, me estoy aprisionando a mí mismo, Yeah, esto es really for fear increíble. of love. Realmente por ese miedo al amor. And then when I started feeling it Y cuando empecé a sentirlo, and saying, okay, I'll put myself in this prison, decir como, ok, Oh. me puse a mí mismo en esta prisión, it doesn't feel good. no se siente bien, But at the same time, I felt so alive in it. pero al mismo tiempo me sentía tan vivo dentro And de it ello became so fascinating to see more of it. y se convirtió tan fascinante like ver this todo energy. esto. Era como esta And it's like, energía, oh my God, I'm doing como, this to oh myself. por Dios, me estoy haciendo esto a mí mismo. This is incredible. Esto es increíble. Yeah. And maybe I wouldn't be able to fully release it, but I was like feeling it, I was experiencing Y it. tal vez no podía liberarlo por completo, pero lo sentía, lo experimentaba. And sometimes there would be a clearing. Y a veces había una liberación. But it wasn't that I felt more loving. Pero no yeah. era que yo me sentía más I got amoroso. reflections that Tenía came from Anna. reflejos que venían de Ana. She was saying, you're not acting in the same way that you Wow. Ella me were. decía, no estás actuando de la And I misma was like- manera en que actuabas. Y yo decía, And I wow, was like, what do you mean? ¿a qué te refieres? She said, well, normally you get angry Bueno, over these normalmente things. te enojas con estas cosas, She said, but you're not. pero no te estás enojando. She said, whatever you're doing, keep doing it. Lo que sea que estás haciendo, continúa. And then that was like the shift in my mind. Y And ese I fue was, el cambio en mi mente. yeah, I'm feeling more, Dije, it was like, it was more lighter. I Wow. felt more lighter with everyone. Sentía algo más liviano dentro de mí, mucho más liviano. And then that's what stopped that,
well, it's coming through now, but that's what almost stopped this projecting onto everybody else. Y ahora está como que aclarándose en este momento, pero fue lo que detuvo esta proyección a todos los demás. Because really it was the projection of, okay, how do I love this one? Porque la proyección era como, cómo amo a esta persona. Was really because I'm experiencing this prison. Era porque yo estaba experimentando esta prisión. I'm in hell. Yo estaba en el infierno. But you don't know you're in hell. Pero tú no te das cuenta que estás en el infierno. And now at least I know I'm in hell, so I don't have to give it to you. Ahora por lo menos yo sé que yo estoy en el infierno, entonces no te lo tengo que echar a ti. And the more I'm experiencing it, Y mientras más lo experimento, the less real it's becoming. se convierte en menos real. And then the more open I feel with Y everyone. más abierto me siento con todos. So that's just been my process now. Ese ha sido mi proceso ahora. And in a way it's been really like incredible being back at the Y community. ciertamente ha sido increíble estar de vuelta en la comunidad. Because wherever I go I just feel naturally loving or open to Porque donde sea que voy everyone. me siento naturalmente amoroso But I don't o feel like abierto I'm con doing todos, that. pero no siento que estoy haciendo eso. Whereas before I would beat myself up because I was Donde just antes like, todo I el- hate everyone. Todo el Yeah, tiempo this me is truly latillaba, donde Sí, eso decía, es de gran ayuda. odio a todos. This is it. I love it. Esto es, me encanta. Yeah, because it was just so much hate in my mind. Porque I'm había like- tanto odio en mi mente. And it would always be, I don't know how these people love, because Y obviously siempre everyone being decía, loving. no entiendo cómo estas personas aman. And I'd be like, I'm just filled with hate. Y yo decía, yo estoy lleno de odio. But then it hasn't really happened from me. Pero no ha It's pasado happening como a like to partir me de in a mí. way. Como que me estaba pasando a mí. It's Como like que me it's está incredible. pasando a mí. Es It's like increíble. It's like just it's simple. Es simple. Like I just feel it now. Like I just feel something like connected with Como you. que lo but in siento like a really, ahora. Hay like, algo que me siento beautiful conectada way, con but I can't ustedes. describe it. Pero no lo puedo describir. Okay, we have another fresh question. Okay. La voy a Tenemos leer. otra pregunta. ¿La leo en inglés o Is it in written Spanish or English? it's in Spanish? You can do Spanish. And then you can translate it. We have a question from YouTube, from Marcela Sánchez. Tenemos una pregunta de YouTube de Marcela Sánchez. Y dice, And it can you says, please explain the concept ¿Puedes Explicar explicar el concepto of atonement to myself? de la expiación para mí mismo? It's not very clear for me. No está muy claro para mí. Maybe say it in English again for Kenneth. Sí. Could you please explain the concept of atonement for myself? It's not very clear for me. Okay. Did you pass me the computer? That's beyond my pay grade. Yeah. No, I'm just a Eso volunteer está más here. allá de mi Soy alcance. solo voluntario aquí. but I read the word today. Pero hoy leí la palabra. Okay. It's paragraph 8 of that thing. I have emphasized that the miracle, He subrayado que el milagro, or the expression of atonement, la expresión de la expiación, is always a sign of respect es siempre un gesto de respeto from the worthy del que es digno to the worthy. para otro que también es digno. So that's a lot in there, right? Entonces hay mucho en eso. The miracle El milagro is the expression of the atonement, es la expresión es la expresión de la expiación. and it's always a sign of respect from the worthy to the worthy. Y es siempre un gesto de respeto del que es digno para con otro que también es digno. So what I hear when I read that, Entonces lo que escucho cuando leo eso, since this is a course in miracles, ya que esto es un curso de milagros, and my only function is to make sure fear doesn't take over my mind, y mi única función es asegurarme de que el miedo no se empodere de mi mente to be ready for the miracle. para estar listo para el milagro. The miracle is actually what I'm looking for. El milagro es en realidad lo que estoy buscando. And that's the expression of the atonement. Y esa es la expresión de la expiación. So I don't need to worry about the atonement. Así que no me tengo que preocupar de la expiación. So it's a concept Jesus uses Entonces es un concepto que Jesús utiliza, that really is a chain of miracles. que en realidad es una cadena de milagros. That if you had miracle after miracle after miracle, Que si tienes un milagro tras otro milagro and they never ended, y nunca terminan,
then that's the atonement. Entonces esa es la But I don't expiación. think that's something we can understand. Pero siento que es algo que no podemos captar. That's a result of our mind training. Ese es el resultado de todo nuestro entrenamiento mental. And we need to practice seeing, ourselves worthy and our brother as worthy. Y tenemos que ver a nosotros como dignos y a nuestro hermano como digno. The recognition, next sentence, of this worth is reestablished by the atonement. El reconocimiento de esa dignidad lo restablece la expiación. It is obvious then Resulta obvio, por lo tanto, that when you are afraid, que cuando tienes miedo, you have placed yourself in a position where you need atonement. te has colocado a ti mismo en una posición en la que necesitas la expiación. You have done something loveless, Has actuado sin amor having chosen without love. al haber elegido sin amor. This is precisely the situation for which the atonement was offered. Esta es precisamente la situación para la que se instituyó la expiación. The need for the remedy inspired its establishment. La necesidad de remedio inspiró su restablecimiento. As long as you recognize only the need for the remedy, Mientras te limites a reconocer únicamente la necesidad de remedio, you will remain fearful. seguirás teniendo miedo. However, as soon as you accept the remedy, you have abolished the fear. Sin embargo, tan pronto como aceptes el remedio, habrás deshecho el miedo. So yeah, in our community, we almost never talk about the atonement. Entonces, en nuestra comunidad casi nunca hablamos de la expiación. We talk about miracles. Hablamos de milagros. We try to share miracles daily Tratamos de compartir milagros día a día because they're an expression of the atonement. porque son la expresión de la expiación. We'll talk about what's coming up in our awareness, Hablamos de todo lo que surge en nuestra conciencia, blocks we think we have, obstáculos que creemos que tenemos, and primarily we talk about what do we feel the guidance is. y principalmente hablamos de lo que sentimos que creemos que es la guía. So it's like simultaneously acknowledging the issues Es como que simultáneamente reconocemos cuáles son los problemas that we think we have, que creemos que tenemos, but it's really about the guidance pero en realidad se trata de la guía to heal us of the problems. para que se sane todos estos problemas. So yeah, hopefully that helps you Así. understand the atonement. Así que espero que eso ayude a entender un poco la expiación. Is it complete? I think so. We have one more question. One more, Yeah. okay. Let's Our do last question for that. Bueno, una pregunta más, nuestra última pregunta. This question is from Wesley, Esta pregunta es de Wesley and it says, y dice, I seem to have a lot of unworthiness come up. aparentemente está surgiendo mucha falta de valía And it seems the habit is to cover it with comparison. y siento que la manera en que se cubre es comparándome. Seems to what? To have it? Cover The it. with a- habit is to cover it with comparison. Seems to have it? The habit. Oh, the the habit. Habit, Okay, yeah. sorry. To cover up. which seems to be about my spiritual accomplishments Que parece como mis éxitos espirituales or understanding of spiritual ideas. o mi entendimiento sobre ideas espirituales. This often shows up as comparison with Angie. Esto usualmente aparece comparándome con Angie. When this happens, I no longer feel open to give and receive with her. Cuando esto pasa, no me siento abierto a recibir o a dar hacia ella. And this just seems to block the Holy Spirit altogether. Y esto hace que bloquee al espíritu y todo completamente. Can you speak to how to release the foundation of what this experience is about? ¿Pueden hablar cuál es la experiencia para liberar de qué se trata toda esta experiencia? I can read it again, just in English. Sure. I seem to have a lot of unworthiness come up, and it seems the habit is to uncover it with comparison, which seems to be about my spiritual accomplishments or understanding of spiritual ideas. This often shows up as comparison with Angie. When this happens, I no longer feel open to give and receive with her, and this just seems to block the Holy Spirit altogether. Can you speak to how to release the foundation of what this experience is about? Thank you. Good question. Una buena pregunta.
something simple, but do you have something? No, you carry on. Continúa. Bueno, tengo algo simple, pero ¿tienes algo más? I feel like comparison's been strongly in my mind, Siento que la comparación ha estado muy fuerte en mi mente, but it's mostly just a word pero es en realidad una palabra. in my experience. En mi It's experiencia. not like I walk around consciously, No es como que camino conscientemente. I'm better than you, Soy mejor que tú. or I think I'm better than you, O pienso que soy mejor que tú. but it's come out in judgments, Pero ha venido en juicios. like, oh, they can't do that right, O eso no lo pueden hacer bien. or maybe they're stupid, O tal vez son estúpidos. or, but that's even a rare thought to hear, you know, Pero ese es un pensamiento muy raro que se venga. or they could do better. O podrían hacerlo mejor. Oh yeah, that would be a common one. Eso es algo muy, eso es muy común. That's the best you could do. Eso es lo mejor Let que me puedes help you. hacer. Déjame ayudarte. So all of that is based in comparison, Entonces todo esto se basa en la comparación. but it's very hard to be aware of it Pero es muy difícil ser consciente in a day-to-day basis en el día a día for me. para mí. But I feel that Jesus has handled or is handling that, Pero siento que Jesús está haciendo cargo. because I tend to be put into support functions. Porque generalmente se me tiende a poner en funciones que apoyan. Like the last few years, I'm not really in leadership. Hace los últimos 3 años no he estado en una posición de liderazgo. You know, I need to support a speaker, or Necesito apoyar a un orador. not that they need it from me, No que lo necesitan de mí, but from my own heart, pero desde mi propio corazón. find a way to support myself, Encontrar la manera de que me apoyen or a mí in mismo. projects. O en algún proyecto. How can I support? ¿Cómo puedo apoyar? And I feel that is a way of undoing comparison, Y siento que esa es una manera para deshacer la comparación. because you're either going to judge Porque o vas a juzgar the one that you're working with, con el que estás trabajando, or you're going to support, o lo vas a apoyar, give, dando. you know, judge or give. Entonces juzga o das. So I feel that maybe the answer is just to find ways to support and give. Entonces siento que la respuesta es encontrar maneras para apoyar y dar. And that kind of naturally undoes comparison. Y eso naturalmente deshace la Because whatever comparación. you perceive as lacking, Porque cualquier cosa que tú percibes que está what faltando what you failed to give. es en lo que fracasaste en dar. And it could be with Angie, Y puede ser con Angie, it could be with this community that you're a part of, puede ser con la comunidad que eres parte de, you know, like in the new Cristo. como Tribu. en la nueva comunidad Tribu de Cristo. Spanish or English, there's 2 versions. Hay 2 versiones, español e inglés. But just find ways to serve the whole. Pero simplemente encontrar maneras para que sirvan al todo. How can I give? ¿Cómo puedo dar? And when you're in that giving state, Y cuando estás en un estado de dar, there's really no room entonces no hay espacio for para attack and judgment. el ataque o el juicio. That's why this community is big on giving. Por eso esta comunidad se basa tanto en dar. Get a little overwhelming with all the giving. Nos abrumamos con tanto dar. That's another topic. Ese es otro tema. Yeah, did you finish? Yeah. Yeah, I think also what you shared, Wesley, Siento también que lo que dijiste, Wesley, was like your spiritual achievements. es como tus logros espirituales. It's like you're defending something, Estás defendiendo algo. and you said it was about the unworthiness. Dijiste que es la falta de valía. But it'd be interesting to rather than them responding Pero with sería interesante en lugar de responder your spiritual whatevers o las cosas espirituales, endeavors, to say, what am I defending here? de decir qué es lo que estoy tratando de defender aquí. Yeah, because there's probably something that's frightened underneath all of that. Porque probablemente hay una parte de ti que tiene miedo debajo de todo esto. And then that's when we feel the disconnect with somebody, Y es cuando sentimos esa desconexión con la otra persona. because we're trying to prove something. Porque estamos tratando de probar algo. And if we're trying to prove something, we're Si- trying to protect something. Si estamos tratando de probar algo, estamos tratando de proteger algo. Yeah. So I was just thinking that there's probably something that feels fearful in your mind, Entonces estaba pensando, seguramente hay algo que tiene miedo en tu mente, that feels like exposing, que siente que se va a exponer, that is like holding that all together.
como que tiene miedo a exponerse y eso es lo que hace que se mantenga. Yeah, because I've seen that in myself. Yo he visto eso en mí mismo. Oh, if I share all my spiritual attributes, or Si whatever, comparto todos mis atributos experiences. espirituales o experiencias, then I'm going to feel better about myself. entonces me voy a sentir mucho mejor conmigo mismo. But really, it's like in the moment, Pero realmente en el momento and it's like, why do I want to even share that? es en el momento de incluso preguntarme por qué incluso quiero compartir eso. Yeah. And when you go underneath that, Y cuando vas debajo de eso, yeah, there's probably some sort of fear, probablemente hay algún tipo de miedo. and then you'll get to the beliefs, Y es cuando llegas a las creencias, because you probably believe in something about yourself, porque probablemente estás creyendo algo acerca de ti mismo. and it's particularly happening in your relationship, Particularmente está sucediendo en tus relaciones. and it's probably like there's such a deepening between you and Angie, Y es como que hay una profundización tan profunda entre Angie y tú, and there's so much love there, y hay tanto amor ahí, but it's like challenging for you to be humble pero es difícil que tú seas humilde to accept that love. y aceptar ese amor. I'm only saying that because of myself. Solo estoy diciendo eso por mí mismo. Yeah. And it's like when I was hearing that, I thought, if you can just be humble, Y cuando estaba escuchando eso decía, si tan solo pudiera ser humilde, it's almost like you can be like a child es como que puede ser como un niño and just say, what is it that I'm protecting y here? decir, ok, ¿qué es lo que estoy protegiendo aquí? And I feel like that will then deepen in your connection with Y siento Angie. que eso va a profundizar tu relación con Angie And that will open you up to a deeper love, y te va a abrir a un amor más profundo, because it's clear that's what the relationship is for. porque es claro que para eso es la relación. And so these sort of blocks Así que estos obstáculos, seemingly towards her aparentemente hacia ella, are really what are blocking the real love in your heart. son realmente los que están obstaculizando el amor verdadero en tu corazón. So I think that's my practice with everyone right now, Entonces siento que esa es mi práctica con todos ahora, from feeling like I had to know, de sentir que yo tengo que saber, from feeling I had to be somebody, ese sentimiento de que tengo que ser alguien, to in every situation, en cada situación, how can I be more humble, cómo puedo ser más humilde and how can I truly listen to everything that's happening, y cómo puedo realmente escuchar a todo lo que está sucediendo so I can see where I'm blocking, para que pueda ver dónde estoy bloqueando, so I can release that. para que pueda liberarlo. Yeah, and that becomes fun actually. Y eso se convierte en divertido. It's like I shared this with a friend the other day, El otro día compartí esto con un amigo and she said to me, y ella me dijo a mí, she said, wow, Wow. your old way you thought was strength, la manera antigua en que tú pensabas que era fortaleza, and she said, now I feel you in true strength. es como que no, ahora te siento en verdadera fortaleza. And I'm like, really? I feel the weakest I've ever been. Wow, le dije, wow, y me siento lo más débil que me he sentido en mi vida. She goes, no, I feel you in true strength. Y ella me dijo, no, yo te siento en una fortaleza verdadera. Yeah. So it's like underneath all that comparison Así que debajo de toda esa comparación is like coming back to yourself. es como volver a ti mismo, Yeah. And finding this true strength within inside of you. encontrar esta verdadera fortaleza en tu interior. But really, that's what we're frightened of. Realmente de eso es de lo que tenemos miedo. It's dead the opposite. Es lo opuesto. So I hope that helps. Así que espero que eso te ayude. Yeah. Thank you. Gracias. You're helping me. I Me just got estás my ayudando a mí. answers. Yo obtuve mis respuestas aquí. Yeah, thank you, everybody. Gracias a todos. Thank you so much. Muchas gracias. We'll see you next week. Los vemos la próxima semana. Bye.